InsyaAllah kita buka majlis membaca Al-Kitab Al-Fatihah. Na'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa mawalah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa nashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna 'ilman warzuqna fahman ya karim. Alhamdulillah. Pertamanya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala di atas berbagai nikmat yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan. Nikmat iman, nikmat Islam, nikmat kehidupan, nikmat hidayah, nikmat beribadah dan berbagai macam lagi nikmat yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepada kita. Dapat bersama-sama pada malam ini, pada pagi ini, bersama-sama dapat berjamaah subuh bersama-sama, itu pun satu nikmat. Dapat bangun pagi, datang ke masjid, hadiri kuliah, itu pun satu nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan. Satu peluang ataupun satu kesempatan yang Allah Subhanahu wa taala izinkan untuk kita hadiri satu majlis ilmu, itu pun satu nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Selawat dan salam junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, junjungan besar kita, ikutan kita. Insya-Allah tuan-puan dan rahmati Allah, seperti biasa pada pagi ini kita bersama dalam kuliah tadabbur Al-Quran. Mudah-mudahan ayat-ayat Al-Quran yang kita baca, yang kita cuba fahami, yang cuba kita tadabburi sedikit sebanyak dapat membentuk kehidupan kita, membentuk syakhsiah kita, membentuk akhlak kita, membentuk keyakinan kita, menanamkan lagi keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah. Tuan-tuan dan rahmati Allah, pada pagi yang bahagia ini kita akan mula surah yang baru, yang terakhir minggu yang lalu kita dah selesai surah Al-Qiyamah. InsyaAllah pada pagi ini kita masuk surah yang baru, surah Al-Insan. Surah Al-Insan. Boleh buka surah Al-Insan. Okey, kita baca terlebih dahulu sama-sama ayat 1 sampai ayat yang ke-12 insya-Allah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hal ata 'alal insani hinun minad dahri lam yakun syai'an madhkura. Inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtali faj'alnahu sami'an basira. Inna hadainahu as-sabila imma syakiran wa imma kafura. Inna a'tadna
الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا صدق الله العظيم. Di surah ini, surah Al-Insan, dinamakan dengan surah Al-Insan kerana dimulai dengan penjelasan mengenai penciptaan manusia dan pewujudannya. Setelah sebelumnya manusia itu tidak ada. Jadi penamaan surah ini dinamakan dengan surah Al-Insan kerana menjelaskan tentang penciptaan manusia dan pewujudannya. Ada nama lain bagi surah ini, dinamakan juga dengan surah Ad-Dahr. Surah Al-Insan juga dinamakan dengan Ad-Dahr, yang bermaksud apa? Masa. Ad-Dahr juga dimaksudkan dengan masa. Ad-Dahr. Persesuaian surah ini dengan surah yang sebelumnya, surah Al-Qiyamah yang minggu lalu kita bahaskan, ada beberapa sisi yang berkaitan dengan surah yang sebelumnya. Di akhir surah yang sebelumnya Al-Qiyamah, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tentang penciptaan manusia daripada nutfah. Kemudian dari itu dia menjadikan dua jenis manusia, lelaki dan perempuan. Di akhir surah Al-Qiyamah Allah sebutkan tentang penciptaan manusia. Allah kembali mengingatkan tentang asal usul manusia. Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna thumma kana 'alaqatan fa khalaqa fa sawwa. Itu di akhir surah Qiyamah. Di awal surah ini pun sama, Allah menyebutkan nanti di awal mengenai penciptaan Adam, yakni bapa segala manusia, ataupun penciptaan manusia yang lain, dan menjadikannya dapat mendengar dan melihat. Kemudian Allah Subhanahu wa taala memberikan hidayah, dan akibat daripada itu dibahagi manusia menjadi orang yang bersyukur ataupun orang-orang yang kufur. Kemudian kaitan yang seterusnya dalam surah Al-Qiyamah, yang sebelumnya disebutkan tentang secara umum keadaan syurga dan neraka. Dalam surah ini Allah Subhanahu wa taala memberincikan lagi sifat-sifat keduanya. Dalam surah ini dan menerangkan panjang lebar mengenai sifat-sifat syurga. Jadi dalam surah ini nanti pembahasan yang panjang yang akan disentuh dalam surah ini tentang apa? Sifat-sifat syurga. Nanti kita lihat bagaimana nikmatnya syurganya Allah Subhanahu wa taala. Ataupun surah ini memula dengan disebutkan dengan apa? Minuman-minuman daripada syurga. Nanti ada tingkatannya, minuman tingkat ini ada minumannya, ini ada tingkatan. Dan bagaimana layanan dan istimewanya nanti syurga, nanti kita bahas dalam surah ini. Kemudian
kaitan yang selanjutnya dalam surah sebelumnya, surah Al-Qiyamah, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan kegentingan-kegentingan yang diterima oleh para pendosa pada hari kiamat. Dan dalam surah ini Allah Subhanahu wa taala menyebutkan sebaliknya apa yang akan didapatkan oleh orang-orang yang baik, iaitu berupa kenikmatan demi kenikmatan. Ini jadi surah ini nanti panjang lebar Allah sebutkan tentang nikmat-nikmat ahli syurga. Jadi kandungan surah Al-Insan, surah ini surah Madaniyah menurut pendapat jumhur ulama. Tetapi ia juga memerhatikan pembicaraan mengenai keadaan akhirat, khususnya keadaan orang-orang yang baik yang mendapatkan kenikmatan di dalam syurga. Adapun ulama yang mengatakan surah ini makkiyah, pendapatnya sesuai dengan tema makkiyah, kerana menyentuh tentang akhirat, tentang syurga, tentang neraka dan sebagainya. Surah ini akan dimulai nanti dengan pembicaraan mengenai pemulaan penciptaan manusia, pembekalannya, kemudian diberi kemampuan untuk mendengar, melihat, kemudian diberi petunjuk, kemudian dibahagi menjadi dua kelompok, ada yang bersyukur dan ada yang kufur. Kemudian pengabaran mengenai balasan orang-orang yang bersyukur dan juga orang-orang yang ingkar. Kemudian setelah itu disifatkan, diceritakan tentang sifat syurga dan juga neraka, sehingga di akhir surah. Kita tengok surah ini satu persatu. Allah Subhanahu wa taala berfirman, hal ata 'alal insani hinun minad dahri lam yakun syai'an madhkura. Bukankah pernah datang kepada manusia waktu dari masa lam yakun syai'an madhkura, yang ketika itu belum merupakan sesuatu yang dapat disebut. Dalam ayat yang pertama ini adalah satu pertanyaan istifham takriri, yang ada penetapan di situ. Satu pertanyaan yang bersifat penetapan. Allah sebut, bukankah dahulu pernah datang kepada manusia satu waktu yang mana mereka tidak pernah disebutkan. Jadi pertanyaan ini menunjukkan penetapan bahawa memang betul dahulu manusia itu dahulu tidak dikenal, tidak disebut-sebut. Ada satu masa itu manusia belum ada. Satu penetapan, istifham takriri. Jadi surah ini Allah Subhanahu wa taala bukakan dengan pertanyaan, dan sekaligus sebenarnya menyedarkan manusia tentang asal usulnya, tentang bagaimana dahulu manusia ini tidak wujud. Lam yakun syai'an madhkura, belum merupakan sesuatu yang dapat disebut. Al-insan dalam ayat yang pertama ini merujuk kepada, ada dua pendapat. Yang pertama merujuk kepada Nabi Adam. Nabi Adam alaihissalam sebagai manusia yang awal dicipta. Ada pendapat yang kedua, al-insan merujuk kepada semua asal penciptaan semua manusia. Ini pendapat yang lebih kuat. Jadi dibukakan dengan satu soalan. Apa sebenarnya yang dapat kita lihat dari ayat yang pertama ini, tuan-puan? Bukankah pernah datang kepada manusia itu satu masa yang ketika itu dia terlupakan, dia belum ada. Adam dan anak-anaknya belumlah sesuatu yang dikenal, belum pula diciptakan atau disebutkan oleh salah seorang dari khalifah yang mendahulunya. Yakni siapa? Sebelum manusia diciptakan, bumi, planet ini semua dah ada. Siapa yang menghuni bumi ini?
malaikat dan juga jin. Jadi jin itu diciptakan lebih dahulu daripada manusia. Mendiami dunia ini, bumi ini lebih dahulu daripada manusia. Dahulu itu manusia tidak ada, tidak disebut, tidak dikenang. Kemudian barulah Allah Subhanahu wa taala sebutkan kepada malaikat, inni ja'ilun fil ardi khalifah. Saya ingin jadikan seorang khalifah di atas muka bumi ini, dengan menciptakan siapa? Adam alaihissalam. Dan ketika itu barulah permulaan diciptakan manusia. Dan jadi kenapa Allah Subhanahu wa taala bertanya ataupun menyebutkan di awal surah, bukankah pernah, dia seolah-olah Allah Subhanahu wa taala tujukan kepada orang-orang yang ingkar kepadanya, orang-orang yang derhaka kepada Allah Subhanahu wa taala, orang-orang yang lupa dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan engkau ini manusia yang lalai, yang ingkar denganku, yang tidak beriman denganku, yang angkuh, yang sombong. Dahulu engkau itu tidak ada, tidak disebut-sebut. Asal usulnya kamu itu sebelumnya tidak ada. Jin dahulu yang mendiami ini, bumi ini. Kamu manusia ini tidak ada. Kemudian aku yang ciptakan, aku yang beri makan, aku yang besarkan, aku yang berikan nikmat, aku yang berikan sekian sehingga kamu besar, sehingga kamu sehat. Kemudian kamu dapat dengan tubuh badan yang sehat itu, kamu dapat bekerja, kamu dapat nikmat-nikmat di atas muka bumi ini. Kemudian kamu ingin sombong, kamu angkuh, padahal dahulu kamu itu nothing, tidak apa-apa, bahkan tidak disebut, bahkan tidak. Seolah-olahnya, kalau saya bagi contoh, kalaulah ada seorang anak yang durhaka dengan ibunya, setelah dia berjaya, dah dapat kerja bagus, kerjaya dah bagus, dapat pasangan yang cantik, dapat anak-anak yang sehat semuanya, kerja bagus, anak sihat, keluarga bagus, semuanya bagus, rumah bagus, berbagai macam nikmat diberikan kepadanya. Kemudian akhirnya dia sombong. Dia sombong dengan orang tuanya. Dia tidak ingat dengan ibu bapaknya. Sehingga bila ibu bapaknya panggil, dia tidak mahu datang. Dia lupa dengan kejayaan, dengan harta yang dia miliki ketika itu, dia lupa dengan ibu bapaknya. Ketika itu ibu bapa akan sebut, wahai nak, seingatkah kau dahulu ya? Belum ada. Asal usul kau ya awalnya si ada. Bapa dengan ibu lah yang membesarkan kamu. Bapa dan ibu lah yang, mak kamu lah yang melahirkan kamu. Sebelum ini kamu tiada di atas muka bumi ini. Belum ada di atas dunia ini. Mak yang lahirkan, kemudian mak yang besarkan, mak beri makan, beri minum, hantar kamu sekolah, hantar kamu tempat bagus-bagus, baik-baik. Habis sekolah masuk universiti. Belum ada pasangan mak carikan. Sampai sekarang kamu pula lupa dengan mak. Bukankah dahulu mak yang besarkan kamu, mak yang macam ni. Sehingga apa? Anak yang tadi pun, ya Allah, dosanya aku dengan ibuku. Ibuku lah yang melahirkan aku, yang melahirkan aku di atas muka bumi ini, yang membesarkan aku, yang memberikan aku berbagai macam kesenangan.
Tapi akhirnya kenapa aku boleh lupa? Ketika itu samalah konsepnya ketika Allah Subhanahu wa taala sebutkan kepada manusia, hal ata 'alal insan hinun minad dahr. Bukankah pernah sampai satu ketika dahulu manusia itu belum pernah disebut pun, tidak pernah dikenal pun, tidak disebut-sebut, tidak dikenal, tidak ada penciptaannya. Lam yakun syai'an madhkura. Tidak ada yang. Kemudian Allah sebut ayat kedua, inna khalaqnal insana. Sungguh kami yang telah menciptakan manusia min nutfatin amsyaj, dari setitis mani yang bercampur, nabtalihi faj'alnahu sami'an basira, yang kami hendak mengujinya dengan perintah dan larangan, kerana itu kami jadikan dia mendengar dan juga melihat. Jadi siapa yang ciptakan? Siapa yang wujudkan kamu di atas muka bumi ini? Inna, kata Allah, kami yang ciptakan kamu. Setelah Allah sebut, dahulu satu masa kamu tidak disebut, kamu tidak ada. Manusia, kamu tidak ada. Dan manusia yang sombong, yang ingkar, yang angkuh, ini kamu dahulu sebenarnya tidak ada. Kami yang ciptakan kamu. Jadi ini pertanyaan cukup sebenarnya, pertanyaan ini kalau orang yang memerhatikan, yang memahami maksudnya, terkena hatinya. Betul ya Allah. Ya Allah, aku lupa asal usulku ya Allah. Sehingga dia sedar tentang asal usulnya dahulu sebenarnya tidak. Jadi dia sedar bahawa Allah yang ciptakan dia. Allah lah yang berikan segala yang dia ada sekarang. Allah lah yang beri dia harta ya. Dan sekarang dia ada kedudukan. Allah lah yang beri dia kedudukan. Dan Allah lah yang asalnya menciptakannya. Inna khalaqana. Sehingga kamu boleh diam di atas muka ini, membesar, menikmati segala nikmat yang ada di atas muka bumi ini. Kenapa? Karena Allah yang menciptakan. Inna khalaqnal insan. Ini Allah sebutkan satu pertanyaan supaya manusia sadar. Manusia sadar asal usulnya. Allah ingatkan tentang asal usul manusia bahawa kamu dahulu nothing, tidak ada. Allah sebutkan kemudian kamilah yang menciptakan. Inna khalaqna insan. Daripada apa kata Allah? Nutfatin amsyaj. Daripada setitis sperma yang bercampur dengan telur wanita, ovum. Kemudian bercampur, amsyaj maksudnya bercampur. Daripada setitis itu yang kecil tadi, Allah jadikan manusia. Asal usulnya hanyalah daripada setitis mani dan bercampur dengan telur wanita, kemudian nutfah tadi, kemudian menjadi alaqah, segumpal darah, kemudian menjadi mudghah, darah yang bersalut dengan daging, menjadi segumpal daging, kemudian daging yang bersalut dengan tulang, kemudian 40 hari, 3 kali 40 hari, kemudian ditiupkan roh. Summa yursalu ilaihil malak fayanfukhu fihi ruh, dalam hadis. Kemudian diutuskan malaikat kepadanya, kemudian ditiupkan roh kepadanya. Wa yuktabu bi arba'i kalimatin, kemudian ditetapkan tentang 4 perkara. Bi katbi rizqihi wa ajalihi, ditetapkan tentang rezekinya, ajalnya. Wa syaqiyyun aw ba'idun, tentang bahagianya ataupun celakanya. Ciptaannya Allah ciptakan.
Dan prosesnya Allah sebutkan. Dalam Al-Quran, dalam surah Al-Mu'minun, Allah ceritakan tentang ciptaan manusia daripada segumpal darah tadi menjadi seketul daging, kemudian berkembang. Kalau dalam hadis pun sebut, dalam hadis Arba'in Nawawi, inna ahadakum yujma'u fi batni ummihi 40 yawman thumma yakunu alaqatan mithla dhalik thumma yakunu mudghatan mithla dhalik. Kata Rasul, sesungguhnya manusia itu dikumpulkan, awalnya dikumpulkan di mana, di perut ibunya selama 40 hari. Nutfah tadi selama 40 hari bentuknya. Kemudian 40 hari dalam bentuk alaqah, kemudian menjadi 40 hari dalam bentuk mudghah. Ini ciptaan daripada kecil, tak ada nilai, kemudian Allah jadikan sehingga akhirnya sempurna tubuh badan. Kemudian Allah tiupkan roh. Ini prosesnya sehingga manusia itu wujud. Manusia yang lupa asal usulnya, inilah yang menyebabkan manusia itu angkuh, sombong, merasa dirinya besar, merasa dirinya hebat, padahal dia bukanlah apa-apa dahulu. Diciptakan dengan setitis yang kecil, dan kemudian membesar. Allah yang besarkan, daripada nutfatin amsyaj. Kemudian Allah sebut apa? Nabtalihi, yang kami hendak mengujinya. Jadi sebab apa Allah ciptakan manusia? Nabtalihi, untuk kami uji dia. Jadi tuan-tuan dan dirahmati Allah, Allah Subhanahu wa taala ciptakan manusia. Untuk apa hidup ini? Untuk diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Dunia ini darul ibtila, tempat diuji. Dunia ini tempat untuk siapkan bekalan, untuk diuji. Allah sebutkan, kami ciptakan untuk kami uji dia. Ini hakikat hidup kita, tuan-tuan. Diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk Allah uji, dan kami uji dia. Jadi hidup di atas muka bumi ini tidak sah kalau kita tidak diuji. Pasti akan ada ujian. Senang, susah, perit hidup ini memang sunnatullahnya tidak. Sebab apa? Sebab Allah sebut kami uji dia. Kami uji manusia seperti Allah sebut dalam surah Al-Mulk ayat yang kedua. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yang menciptakan maut, kematian dan juga kehidupan. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Untuk menguji kamu, mana di antara kamu yang paling baik amalnya. Allah ciptakan kehidupan, kematian dan kehidupan. Maksudnya asal dahulu kita ini mati, kemudian Allah hidupkan. Untuk apa? Untuk menguji kamu. Mana di antara kamu yang paling baik amalnya. Jadi dunia ini tempat untuk diuji. Susah-susah itu biasa, sebab ini tempat untuk diuji. Jadi bila kita faham bahawa dunia darul ibtila, dunia ini tempat diuji, tempat persinggahan, kita merasa, kita tahu bahawa bukannya kita hidup selama-lamanya di atas muka bumi. Tempat persinggahan sebentar, tempat kita diuji, tempat kita mengumpulkan bekalan. Kata Rasul, dunia ini, kehidupan dunia ini umpama seorang musafir yang berjalan dalam satu perjalanan yang panjang, dan kemudian dia berehat sebentar di bawah pohon, di bawah pokok, berteduh sebentar,
kemudian dia melanjutkan pelajaran. Berteduh sebentar, itulah kehidupan dunia yang sangat sebentar. Nabtalihi, kami uji dia. Oleh itu kata Allah Subhanahu wa taala, ahasiban nasu ayutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Adakah kamu mengira bahawa kami akan membiarkan manusia menyebut kami telah beriman sedangkan mereka belum diuji? Jadi Allah Subhanahu wa taala tidak akan mengiktiraf keimanan manusia sebelum dia diuji lebih dahulu. Jadi nanti diuji kerana inilah hidup ini diciptakan. Lebih kuatnya, lebih tinggi imannya kepada Allah, lebih kuat ujiannya. Oleh itu di atas muka bumi ini yang paling dahsyat ujiannya siapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kerana dialah kekasih Allah. Kekasih Allah yang paling Allah sayang. Tapi yang paling banyak Allah uji. Lahir dalam keadaan yatim. Kemudian jadi yatim piatu. Ditinggalkan pula oleh datuknya. Dan kemudian ditinggalkan pula oleh kaumnya, satu demi satu ujian. Orang melihat seperti hidup, kalau kena uji macam tu, ini hidup susah, kenapa aku yang diuji? Padahal kalau kita lihat, yang banyak ujian itulah yang Allah kasih, yang Allah cinta. Sebagaimana Nabi yang diuji, banyaknya ujian Nabi kerana cintanya Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi dunia ini tempat diuji. Kemudian Allah Subhanahu wa taala nak menguji manusia, nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Allah Subhanahu wa taala tidak biarkan manusia begitu sahaja. Oleh itu Allah sebut, kerana itu kami jadikan bagi dia sami'an basira, mendengar dan juga melihat. Sami'an basira. Untuk menghadapi ujian ini Allah Subhanahu wa taala berikan kemampuan sami'an basiran, pendengaran dan juga penglihatan. Kenapa tuan-tuan disebutkan sami'an terlebih dahulu sebelum basira? Kenapa disebutkan pendengaran kemudian baru disebutkan penglihatan? Kalau kita lihat ketika manusia lahir, baby lahir, yang terlebih dahulu panca indera yang dia dapatkan apa? Mendengar dahulu. Sebelum dia melihat, dia dah boleh mendengar. Oleh itu ibu yang mengandung dah boleh disuruh dengarkan ayat-ayat Quran, diletakkan di tepinya supaya baby dalam perutnya mendengar. Sejak dalam perut lagi baby tadi dah boleh mendengar. Oleh itu disuruh ketika mengandung dengarkan dengan ayat-ayat suci Al-Quranul Karim. Lahir ke dunia, bila lahir ke dunia mata belum boleh melihat lagi baby, masih kabur, tapi dengar, dia boleh cam suara ibu dia, suara mak dia. Anak saya baru 2 bulan. Jadi mak dia bila dengar suara mak dia hilang nangisnya, dia dah cam suara, dia tak nampak apa, dia dengar suara aja. Kalau suara orang lain dia nangis makin kuat. Tapi dengan suara maknya hilang nangis. Dia dah cam dengar. Dari segi penciptaan memang Allah ciptakan sami'an terlebih dahulu. Sebelum Allah jadikan basiran. Allah jadikan pendengaran terlebih dahulu sebelum Allah sempurnakan penglihatannya. Jadi bayi tadi berkembang
Berapa bulan barulah mula-mula dia mungkin nampak secara kabur, kemudian mungkin dia nampak ada bentuk orang. Lama-lama kelamaan barulah dia akan nampak dengan jelas muka kita, mata, hidung dan sebagainya. Lagi baby awal ni belum nampak, dia cuma nampak kabur-kabur saja. Jadi pendengaran sudah bagus, sudah dengar. Kita dengarkan Al-Quran, dia senyap, dia tenang, sebab pendengarannya sudah. Oleh itu Allah sebutkan pendengaran terlebih dahulu, sami'an basira. Dan sebab apa juga disebutkan pendengaran terlebih dahulu? Kerana memang dalam kita nak mempelajari, mendapatkan sesuatu pengetahuan, pemahaman, panca indera yang penting, yang selalu digunakan ini pendengaran, untuk kita memahami, untuk kita belajar pendengaran yang lebih dominan daripada penglihatan. Oleh itu ramai yang buta, tapi orang buta banyak yang pandai. Walaupun yang buta, dia boleh mendengar, pandai. Ada yang profesor, walaupun buta jadi profesor. Kalau di Al-Azhar, Mesir, ya banyak ulama-ulama mereka buta. Mata tak dapat melihat, tapi ada pendengaran. Dengan pendengaran boleh jadi ulama, boleh jadi profesor. Jarang kita dengar orang yang tuli si dapat mendengar jadi orang besar ataupun orang pandai. Dapat melihat si dapat mendengar, jarang kita dengar. Yang selalu kita dengar buta tapi profesor, buta ulama. Sebab apa? Pendengaran. Maksudnya pendengaran ini panca indera utama untuk dia belajar, untuk memahami, untuk dia mendengar. Oleh itu disebutkan as-sami'an terlebih dahulu. Jadi banyak manusia itu mendapat hidayah daripada sami'an, pendengarannya. Sami'an. Jadi Allah berikan perangkat-perangkat, alat-alat untuk memahami, belajar dan juga mengetahui pendengaran dan penglihatan. Kami uji mereka dan kami beri dua ini. Ada juga pendapat lain menyebutkan bahawa dua panca indera inilah yang paling banyak diuji, pendengaran dan penglihatannya yang banyak diuji. Allah beri dia pendengaran, Allah beri dia penglihatan, dan dua inilah yang paling banyak diuji dalam dunia, dalam hidupnya. Apa yang dia dengar, muzik yang melalaikan, ataupun ayat-ayat Quran yang mendamaikan. Apa yang dia lihat. Jadi dua ini perkara yang diuji, yang paling banyak diuji. Sami'an basira. Kemudian Allah sebut apa? Inna hadaina hussabila. Kemudian setelah lengkap panca inderanya, dari lahirkan lengkap panca inderanya, diberikan pendengaran, penglihatan. Inna hadaina hussabila. Kami telah menunjukkan kepadanya jalan yang lurus. Jadi Allah Subhanahu wa taala mengabarkan bahawa Dia memberinya petunjuk jalan yang lurus. Artinya menunjukkannya kepada jalan, memberitahu akhir jalan keselamatan dan akhir jalan kebinasaan, dan jelas baginya jalan petunjuk dan juga jalan kesesatan. Inna hadaina hussabila. Kami menjelaskan dan menerangkan kepadanya, memberitahu jalan hidayah dan kesesatan, kebaikan dan keburukan. Dan kami tunjukkan kepadanya akibat-akibat segala sesuatu. Kami beritahu manfaat dan bahaya segala sesuatu yang boleh diambil petunjuknya, dengan karakter yang benar dan akal yang sempurna. Dan Allah Subhanahu wa taala tidak biarkan manusia diuji tanpa ada petunjuk, tanpa ada yang
Bimbing manusia. Oleh itu Allah utuskan Rasulnya untuk membimbing manusia menjadi hamba Allah Subhanahu wa taala yang beriman. Dan Allah utus Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa likulli ummatin rasul. Bagi setiap umat itu adalah rasul yang Allah utuskan untuk memberikan petunjuk. Dan setelah sempurna, oleh itu manusia tadi belum dibebankan sebelum dia selesai sempurna kewujudannya, sempurna panca inderanya dan sempurna kematangannya. Oleh itu sebelum balik dia belum dibebankan dengan apa-apa tanggungjawab. Bila sudah balik, maksudnya sudah matang. Bukan sahaja matang panca inderanya semua, matang pemikirannya. Dia boleh berfikir. Ketika itu dia diuji, ketika itu dia dibebankan dengan apa? Taklif ke? Dengan syariat. Tapi Allah sebut, kami tunjuk kepadanya jalan kebaikan. Kami inna hadaina. Kami jelaskan, kami terangkan kepadanya jalan hidayah. Dengan apa Allah utus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita dengan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala tidak dibiarkan terumbang-ambing, terkapai-kapai dalam mencari hidayah. Allah utuskan, satu Allah utuskan Nabi, kemudian Allah ciptakan dalam manusia ini memang ada fitrah. Fitrah yang baik, fitrah yang bersih, fitrah yang suci. Fitrah untuk mencari kebaikan. Dia akan mencari mana yang baik untuknya, fitrah. Itu di awal para sahabat radhiyallahu anhu. Diceritakan bagaimana ada sahabat yang mencari Salman Al-Farisi contohnya. Perjalanan dia mencari Allah SWT, beriman dengan Allah Subhanahu wa taala. Keluarganya menyembah Majusi, api. Dan Salman ini sendiri yang ditugaskan untuk apa? Ambil bahan bakar, jerami-jerami untuk jangan sampai biarkan api ini padam, kata bapaknya Salman Al-Farisi. Padahal api itulah yang dia sembah. Jadi Salman ni yang setiap hari ditugaskan untuk memastikan api tadi tidak padam. Dia pun akhirnya berfikir, adakah ini yang aku sembah? Padahal aku yang hidupkan, padahal aku yang menjaganya supaya dia tidak padam. Adakah ini Tuhan yang benar? Fitrahnya terus mempersoalkan. Dan akhirnya ketika diberi tugas oleh bapaknya keluar di kebunnya, sampai di tengah jalan dia jumpa ada tempat ibadah. Dia lihat ada rahib di dalamnya. Dia tertarik, kemudian dia singgah, dia belajar. Sepertinya ini Tuhan yang sebenar. Dia tertarik dengan cara mereka beribadah. Panjang kisah Salman ni. Akhirnya dia berjumpa dengan rahib. Rahib meninggal. Dia tanya ke rahib, sebelum itu siapa lagi kamu? Aku akan pergi setelah ini, setelah kamu meninggal. Pergi jumpa dengan rahib ini. Dia mempunyai keyakinan yang sama seperti itu. Jumpa lagi rahib itu, kemudian meninggal lagi, jumpa lagi. Akhirnya kata rahib yang terakhir, nanti ada rasul yang terakhir akan muncul, akan muncul rasul yang terakhir. Dia mempunyai tanda. Dia ada tanda, disebutkan tanda-tandanya oleh rahib tersebut. Kerana dalam kitab Injil ada disebutkan tanda Nabi Muhammad SAW. Jadi Salman tadi berbekalkan dengan petunjuk tersebut, cari. Bila dengar ada kabar Rasulullah SAW hadir, dia pergi, sanggup menjadi hamba untuk dia ikut pergi ke Madinah, pergi ke Mekah. Sampai ke Mekah bukan langsung berjumpa dengan Nabi. 10 tahun, 13 tahun di Mekah itu belum berjumpa lagi dengan Nabi. Kerana dia menjadi hamba. Tapi dia dengar ada Rasulullah. Dia mendengar. Bukan 13 tahun, maksudnya 10 tahun. Jadi dia dah di Mekah. Belum lagi berjumpa. Akhirnya
dia senyap-senyap, akhirnya jumpa dengan Nabi. Ketika itu baru dia tahu inilah ajaran yang sebenar, ada fitrahnya. Jadi Allah ciptakan manusia itu dengan fitrahnya yang baik, nak cari satu kebaikan. Kemudian Allah tunjukkan dengan hidayah, Allah utuskan Nabi Muhammad SAW antara Rasul. Allah tidak biarkan manusia terombang-ambing. Kami uji, kami nak beri balasan neraka dan syurga, tapi apa panduannya ya Allah? Tidak. Allah bagi petunjuk. Kalau kita sekarang lagi senang, Allah bagi ada Al-Quran, ada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, sudah ada. Oh, hujan makin lebat. Baru nak selesai. Hujan lebat, kena tambah lagi lah. Sekejap saja. Okey. Jadi diuji, diberi pencahitra yang lengkap, kemudian diberi hidayah, diberi petunjuk, diuji. Kemudian kata Allah apa? Imma syakirau wa imma kafur. Setelah Allah Subhanahu wa taala uji, manusia terbahagi kepada dua kelompok. Sama ada dia menjadi orang yang syukur, syakirau, ataupun dia menjadi orang yang kufur. Setelah Allah ciptakan, Allah lengkapkan, sempurnakan kejadiannya, Allah berikan petunjuk, Allah ciptakan, berikan dia fitrah kebenaran, Allah utuskan Rasul, dan Allah utuskan pemberi peringatan. Setelah itu manusia terbahagi kepada dua kelompok. Ada yang bersyukur dan ada yang kufur. Terserah manusia setelah itu, setelah Allah berikan petunjuk, sama ada dia mahu menjadi hamba yang bersyukur ataupun menjadi manusia yang kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini hakikat hidup kita, teman-teman. Yang kita ini asalnya tidak ada. Tidak disebut-sebut pun. Kemudian Allah sebutkan kepada malaikat, aku nak ciptakan Adam. Kemudian kita dilahirkan, semua keturunan Nabi Adam AS. Untuk apa? Allah sebut, kami ciptakan nabtalihi, untuk kami uji dia. Asal dahulu kita tidak ada, kemudian kita diciptakan oleh Allah. Kenapa kita diciptakan? Untuk diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana kita nak diciptakan? Allah beri pendengaran, penglihatan yang cukup sempurna. Kemudian Allah beri hidayah. Allah tunjukkan jalan kebaikan, Allah tunjukkan jalan keburukan. Kemudian akhirnya ada manusia yang memilih jalan kebaikan, ada manusia yang memilih jalan keburukan. Jadi itulah secara rangka kehidupan kita yang perlu kita faham, bahawa hidup ini untuk diuji, bahawa ada yang bersyukur, ada yang dengan ujian tadi dia mengaku dia sebagai hamba, kemudian dia bersyukur, kemudian dia taat kepada Allah Subhanahu wa taala, ataupun ada yang kufur dengan nikmat yang Allah Subhanahu wa taala, dia tidak bersyukur dengannya, dia menjadi hamba yang ingkar, dia tidak laksanakan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, dia jadilah hamba yang kufur. Syakirun wa imma kafur. Mudah-mudahan kita sentiasa termasuk dalam golongan syakirun, orang-orang yang bersyukur ini. Bersyukur Allah ciptakan, bersyukur Allah beri nikmat berbagai macam. Oleh itu selalu kita diingatkan untuk apa? Bersyukur dengan Allah Subhanahu. Kerana Allah lah kita ada sekarang ini. Kerana Allah lah diri kita sekarang ini. Dengan segala yang apa yang kita ada ini, kerana siapa? Kerana Allah Subhanahu wa taala lah yang berikan. Allah Subhanahu wa taala lah yang melimpahkannya kepada kita. Kalau bukan kerana Allah, kita tidak ada apa-apa. Oleh itu kita diingatkan asal usul kita. Jadi insya-Allah puan rahmati Allah, ini sedikit permulaan tafsir ataupun tadabbur surah Al-Insan.
tentang asal usul penciptaan kita sebagai manusia. Siap boleh lama-lama itu orang nak mengundi kan. Mari kita mengundi. Mudah-mudahan pemimpin yang dipilih pada pagi ini menjadi pemimpin yang amanah, bertanggungjawab, menjadi pemimpin yang mampu melaksanakan segala kewajipannya sebagai seorang pemimpin. InsyaAllah kita doakan proses pada hari ini dilancarkan. Allahu a'lam bissawab. Yang baik datang kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kurang saya mohon ampun dan maaf. Mudah-mudahan kita mendapat manfaat, sedikit pedoman hidayah dari ayat-ayat Quran yang kita bacakan dan kita tadabburi sebentar tadi. Jadi kita tangguh dengan tasbih kifarah dan suratul Asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.